דערציילן א מעשה וואס כ'האב שוין געזאגט כמה פעמים, ס'איז דא א איד רבי שלמה זלמן בלוי, א איד א צדיק אין מאנסי, האט א שיך store אין מאנסי, וואס ער האט זיך אונטערגענומען צו, ער האט זיך אונטערגענומען צו, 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 צו מפרסם, צו דעקן די די קו המזונות אין ביים ריבניצער ציון פון הייליגן ריבניצער, עס קאסט אים 5000 דאלער א חודש, און ער גייט אים נאך געלט דארט, און אידן פארציילן אים מעשה, אידן פארציילן אים זייערע בקשות, און ער בעט געלט פון אידן, און ער זאגט אויך פאר אידן, זיי מקבל א קבלה אין שמירת עיניים, ביים ריבניצער לעילוי נשמתכם, זיי ווערן משה, עס קומט זיך צוזאם צוויי מורא'דיגע כוחות, די זכות פונעם צדיק, די זכות פון מסירת נפש און שמירת עיניים, און אידן זעען געוואלדיגע ניסים, מען call ט מיך ממש יעדע וואך מיט אזעלכע ניסים וואס איז נישט צו גלייבן, ציילט ער מיר יעצט אזוי. א וואך צוריק בין איך געווען ביים ציון, איך האב דיך געטראפן, זאגט ער מיר, מענדל, יא ס'איז אמת, פאריגע וואך ליל שישי בין איך געווען ביים ריבניצער, איך האב דיך געטראפן דארט, זאגט ער מיר, נאכדעם דו ביסט אוועקגעגאנגען איינס ביינאכט, צוגעקומען צו מיר א בחור, ער איז שוין, דער בחור אליינס איז שוין א עלטערע בחור, און ער זאגט מיר איך האב א שוועסטער עלטער ווי מיר, זי גייט נישט קיין שידוכים, וואס קען איך טון? ביים ציון פון ריבניץ זאגט שלמה זלמן בלוך, כ'האב געזאגט פאר דעם בחור פאריגע וואך ליל שישי תרומה, נעם א קבלה אין שמירת עיניים, נעם א קבלה אין שמירת עיניים, וואס זאל איך נעמען, וואס, עפעס א קבלה אין שמירת עיניים, יעדער לויט זיין level, וואס זאל איך נעמען? זאגט ער נעם א קבלה, דער שמועסט נישט אין מקווה, אין מקווה מען שמועסט דרייט מען זיך אהער מען דרייט זיך אהין, מען קען נישט קיין צייט צו פארברענגען, א מקווה מען גייט אריין מען גייט ארויס, טובל'ט און ארויס ווי מען פלעגט זאגן. נעם א קבלה נישט צו רעדן, ס'איז א שווערע זאך זאגט ער, רעד נישט, אז דו נעמסט עס דא נישט דער ריבניצער איך זאג דיר ביז א וואך איז זי א כלה. ער זאגט מיר ס'איז מיר געווען אזא פליטת פה, דער ריבניצער האט מיר עס אריינגעלייגט אין מויל אריין, ביז א וואך איז זי א כלה, כ'האב אזוי געזאגט אין ליל שישי פרשת תרומה 11 אזייגער, יעצט ביינאכט ליל שישי תצוה צענע ביינאכט איז זי א כלה געווארן. און זי איז א כלה געווארן. דאס איז דאס איז איין מעשה. צווייטע מעשה דערציילט ער מיר אז ער האט געהאט א איד וואס האט מנדב געווען געלט, גאט האט א זון אין שידוכים, מען זאגט אים שלמה זלמן, שידוכים, ס'גייט מיר נישט קיין שידוכים, א בחור, אבער א בחור אין די יארן, ס'גייט נישט. האב איך האט ער מנדב געווען א סכום פאר עיניים. ער האט געגעבן, מנדב געווען געבן א credit card פאר עיניים, עיניים איז מזכה אידן אין שמירת עיניים, ס'איז מעורר מענטשן שמירת עיניים. און דארף הערן א דרשה פון מאיר סיגעל פון נאך רעדנערס, און עס גייט אין די גאנצע וועלט. ער האט געגעבן זיין credit card צו לויפן. זאגט ער, נו יעצט וועל איך געהאלפן ווערן. זאגט שלמה זלמן בלוך האב געזאגט פאר דעם איד אזוי, א איד אין מאנסי, ס'איז גייער שיינע זאך האסט האסט מזכה געווען אידן שמירת עיניים, יעצט נעם אליינס עפעס א קבלה אין שמירת עיניים. דו אליינס. א קבלה, נעם עס לערן זיך זיין ווארום משה, איך גיי צום ציון פון ריבניץ, איך וועל דיך מזכיר זיין דארט ביים ציון. וואס א קבלה קען איך נעמען? איך האב נישט קיין טעקסט אפילו. וואס קבלה קען איך נעמען? זאגט ער, יעדער קען נעמען לויט זיין level. זאגט ער, איך גיי נעמען אויף מיר א קבלה, א שווערע קבלה. וואס איז? איך האב א ביזנעס, זאגט ער, און איך watch די אייז, מען האט דאך אייז אין די גאנצע ביזנעס, און זיצן דארטן ווייבלעך, מיידלעך אין די offices, איך מאך מקח א קבלה פערציג טעג, איך גיי נישט סתם אזוי קוקן די אייז, אז מען מוז עפעס איבערקוקן, אז עפעס איז געשען, עפעס איז געווען, דארף צו. מען דארף זוכן, ערליך קוקן, סתם אזוי זיצן די אייז זאל מען דארט זיצן איך זאל שטיין און קלאצן, ניין. איך קוק נישט די אייז סתם אזוי, דאס איז געווען פערט די פערציגסטע טאג איז געווען שבת בשלח, שבת שירה, און און ליל שישי בשלח, א נאכט פאר די פערציגסטע טאג, האט ער א שידוך געטון, און און שמעון לעפקאוויטש פון רעננה קאלט אמאל האסט געהערט? נישט קיין joke, די פערציגסטע טאג, דער און דער האט א שידוך געטון, יא, אוודאי האט ער א שידוך געטון, האט מקבל געווען, מען זעט מורא'דיגע זאכן, מען זעט פון דעם אז אפילו די הייליגע צדיק דער ריבניצער וואס זיי ווילן העלפן אידן, זיי דארפן אבער זכותים, א איד האט, א איד, א איד נעמט זיך אויף אזא זכות, און בפרט אין אזא שווערע דור, א דור המבול, אזוי שווער מיט שמירת עיניים, יעדער לויט זיין level, יעדער לויט זיין level, נעמט זיך א קבלה, קען מען זען גרויסע ניסים, און פון דעם זעט מען שוין א נחת רוח דער אייבערשטער האט פון דעם.